Էր, տարիներ անցնելէն վերջ, Մովսէս հրաշքներ ապրեր էր, Մովսէս ծովը բացուեր էր իրեն առջեւը, Եգիպտոսին մէջը բոլոր Աստուծոյ գործերը տեսեր էր, տեսեր էր ինչպէս Աստուած մեծ բաներ ըրեր էր, ինչպէս անապատին մէջէն ժողովուրդը կրցաւ առաջնորդել եւ ինչպէս պատուիրանքները, 10 պատուիրանքները Մովսէս արդէն ստացեր էր, ժողովուրդին արդէն տուեր էր։ Այս ամէնը Մովսէս տեսեր էր եւ ապրեր էր, եւ այս ամէնը ապրելէն վերջը այստեղ խօսակցութիւն մը կ'ըլլայ կոր, շատ մտերիմ խօսակցութիւն մը կ'ըլլայ կոր Աստուծոյ եւ Մովսէսին մէջը, եւ պիտի կարդանք այս խօսակցութիւնը, որ Ելից գիրքին մէջը, 33-րդ գլուխին մէջ, 12-րդ համարէն վերջն է որ կ'ըլլայ։ Մովսէս կ'ըսէ Աստուծոյ. «Ինծի կ'ըսես, այս ժողովուրդը հանէ, դուրս հանէ, այս ժողովուրդը յառաջ տար։ Եւ դուն կը տեսնես, որ եւ կ'ըսես, որ դուն ինծի պիտի յայտնուիս եւ իմ հետս պիտի առաջնորդես, բայց ո՞վ պիտի ըլլայ իմ հետս։ Բայց դուն ըսիր, որ դուն զիս կը ճանչնաս իմ անունովս եւ ես քու շնորհքդ ունիմ»։ Հիմա, 13-րդ համարին մէջը, հիմա, եթէ ես քու շնորհքդ ունիմ, ուրեմն յայտնէ ինծի քու ճամբաներդ, որ այն ատեն ես քեզ պիտի ճանչնամ եւ ես պիտի ունենամ ալ աւելի քու շնորհքդ։ Եթէ քու շնորհքդ ունիմ, յայտնէ ինծի քու ճամբաներդ, այն ատեն ես քեզի պիտի ճանչնամ եւ ալ աւելի քու շնորհքդ պիտի ունենամ։ Աստեղ երկու անգամ շնորհքի մասին խօսուած է եւ տարբեր ձեւերով ճանչնալու մասին խօսուած է այստեղ։ Այն ատեն, եթէ շնորհք ունիմ քու աչքերդ առջեւը, եթէ si j'ai trouvé grâce à tes yeux, եթէ շնորհք ունիմ քու աչքիդ առջեւը, եւ շնորհք ունէր Աստուծոյ առջեւը, քանի որ Աստուած ընտրած էր Մովսէսին, մէկ կողմ դրած էր, կը գործածէր կոր իրեն եւ մեծ գործեր ըրած էր իրեն միջոցով։ Ուրեմն գիտէր Մովսէս, որ Աստուծոյ շնորհք ունէր, բայց Մովսէս չէր գոհանար ասկէ, Մովսէս ալ աւելի կ'ուզէր Աստուծոյ շնորհքը գիտնալ, աւելի կ'ուզէր ճանչնալ Աստուծոյ շնորհքը եւ Աստուծոյ շնորհքը մեծութիւնը եւ տարածանքը իրեն կեանքին մէջը։ Եւ անոր համար կ'ըսէ. «Եթէ շնորհքդ ունիմ, այն ատեն ճամբաներդ ինծի ցուցուր։ Եւ ճամբաներդ ցուցունելէն վերջ բան մը պիտի պատահի, քեզ պիտի ճանչնամ, եւ քեզ ճանչնալէն վերջ ալ աւելի շնորհքդ պիտի ունենամ»։ Ամէն մէկերնիս կ'ուզենք Աստուծոյ շնորհքը ունենալ մեր կեանքերուն մէջը։ Ամէն մէկերնիս։ Ամէն մէկերնիս։ Գիտէք, միայն մէկ պատգամ կրնամ ընել, ինչ է, ոչ թէ մէկ, 10 պատգամներ կրնամ ընել, ինչ է Աստուծոյ շնորհքը։ Գիտէք, Աստուծոյ շնորհքը իրեն ամէն ողորմութիւնը, իրեն ամէն հարստութիւնը, ամէն իրեն սէրը, ամէն գեղեցկութիւնը, ամէն Աստուած ով է եւ Աստուած որչափ ողորմալի է եւ որչափ սիրով է լեցուած է եւ որչափ գթութիւն եւ շնորհք եւ ողորմութիւն ունի, այս ամէնը կ'ամփոփուի Աստուծոյ շնորհքին մէջը։ Երբ Պօղոս առաքեալը Կորնթացիս գիրքին մէջը bye-bye պիտի ըսէր Կորնթացի եկեղեցին, եւ երբ վերջին նախադասութիւնը իրենց կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Կ'աղօթեմ, որ Աստուծոյ սէրը եւ Աստուծոյ շնորհքը եւ Սուրբ Հոգին ձեր հետը ըլլայ»։ Եւ մեր ամէն պաշտամունքները կը վերջացնենք այդ խօսքով, որ Պօղոս առաքեալ ըսաւ, այն է՝ թող մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին շնորհքը, Հայր Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգին ներգործութիւնը մեր հետը ըլլայ, բայց անոր մէջ կայ Աստուծոյ շնորհքը։ Ուրեմն Աստուծոյ շնորհքը այդ թանկագին իրականութիւնն է, որ Մովսէս գիտէր, ունեցեր էր, ատի եւ ալա, եւ չէր գոհանար, ալ աւելի կ'ուզէր ունենալ, եւ անոր համար կ'ըսէ. «Ինծի ցուցուր քու ճամբադ, որ ալ աւելի ես քեզ ճանչնամ, եւ քեզ ճանչնալով ալ աւելի քու շնորհքդ ունենամ»։ Ուրեմն Մովսէս լեցուած էր մէկ խորհուրդով մը, մէկ ծարաւով մը, մէկ փափաքով մը՝ Աստուած ճանչնալ ալ աւելի։ Աստուած ճանչնալ ալ աւելի։ Շատ տարօրինակ կու գայ ինծի, որ Մովսէս այդ ամէն experience-ները ապրելէն վերջ, դեռ կ'ըսէ կոր. «Կ'ուզեմ քեզ ճանչնալ»։ Այն ատեն կ'ըսեմ. «Տէր, ես դեռ ի՞նչ պիտի ըսեմ։ Ես ի՞նչ պիտի ըսեմ ես։ Ես ի՞նչ պիտի ըսեմ, եթէ Մովսէսին պէս մէկը, մեծ անձնաւորութիւն մը, որ կանչած ես, յայտնուած ես իրեն, խօսած ես իրեն, եթէ Մովսէս կ'ըսէ. "Կ'ուզեմ քեզ ճանչնալ", Ան ատեն ես ի՞նչ պէտք է ըսեմ, մենք ի՞նչ պէտք է ըսենք, մենք ի՞նչ պէտք է ըսենք մեր կեանքին մէջը, որչափ ալ աւելի մեծ ծարաւ պէտք է ունենանք Աստուծոյ ճանչնալու, եթէ Մովսէսի նման մէկը կ'ըսէ՝ «Կ'ուզեմ քեզ ճանչնալ»։ Բայց իրականութեան մէջ, եւ ասի ցաւօք սրտով ըսեմ, այսօրուայ ժողովուրդը, քրիստոնեայ ժողովուրդը շատ քիչ զբաղուած է Աստուծոյ ճանչնալուն մէջը։ Ալ աւելի զբաղուած ենք Աստուծոյ օրհնութիւնները ունենալու, ալ աւելի զբաղուած ենք եկեղեցի խաղալու եւ եկեղեցի խաղցնելու, քան թէ Աստուծոյ ճանչնալու։ Ալ աւելի զբաղուած ենք, ինչպէս պզտիկները տուն-տուն կը խաղան, աւելի զբաղուած ենք եկեղեցի խաղալ, աւելի զբաղուած ենք մեր քրիստոնէական պարտականութիւն կատարել, մեր պարտականութիւնները ընենք, քան թէ Աստուած ճանչնալ։ Շատ աւելի զբաղուած ենք գիրքեր գտնալ, որ մեզի կը խօսին ինչպէս Աստուծոյ օրհնութիւնները ապրիս, ինչպէս Աստուծոյ հրաշքները ապրիս, քան թէ Աստուած ճանչնաս։ Կը յիշեմ, մէկու մը աղքին խօսելէն վերջ, իրեն առաջարկ մը տուի իրեն առջեւը։ Ըսի՝ հիմա պէտք է Յիսուս ընդունիս քու կեանքիդ մէջը։ Հիմա պէտք է ապաշխարես, որ կրնաս յաւիտենական կեանք ունենալ։ Եւ ըսի՝ կ'ուզես հիմա ապաշխարել։ Եւ ասանկ ձգեցաւ, ինծի ըսաւ. «Աստուած չընէ»։ Ըսի՝ ինչո՞ւ։ Ըսաւ. «Ես քրիստոնեայ եմ, իմ մեծ պապաս Տէր հայր է։ Անկարելի է, որ ես ապաշխարեմ»։ Ինչո՞ւ, ի՞նչ մեղք պիտի ընես։ Այն ատեն դաւաճան պիտի ըլլամ իմ ազգիս եւ իմ քրիստոնէութեամ։ Եւ քիչ մը խօսեցանք իրարու հետ, ինք ալ աւելի կուռքի իշխանութեան տակն է, կրօնապաշտ էր, քան թէ աստուածապաշտ։ Եւ ոչ թէ միայն կաթողիկէ եկեղեցիի մէջ, ոչ թէ միայն առաքելական, բայց աւետարանական եկեղեցիներուն մէջն ալ չենք գտնար անձեր, որ աւելի կը գտնուինք, կը դառնանք կրօնապաշտ, քան թէ աստուածապաշտ։ Կը պաշտենք մեր սովորութիւնները, կը պաշտենք մեր անցեալը, կը պաշտենք միայն ինչ որ մենք ապրած ենք, բայց Աստուծոյ ճանչնալ եւ Աստուած պաշտել, ատի ուրիշ պատմութիւններ է մեզի համար։ Կ'անդրադառնանք եւ հին հայկական հերոսներու, հաւատքի հերոսներու գիրքերը երբ կը կարդանք, ըլլայ Նարեկացին գիրքերը, ըլլայ սուրբերը, որ հայկական եկեղեցին կը ճանչնանք եւ գիտենք, անոնց մէջը կը չափենք եւ կը տեսնենք, որչափ այդ անձերը պատրաստ էին եւ մէկ ծարաւ ունէին, անոնք պատրաստ էին, կ'ուզէին Աստուած պաշտել։ Կ'ուզէին Աստուծոյ անունը մեծարել, կ'ուզէին Աստուած ճանչնալ իրենց կեանքերուն մէջը։ Բայց ո՞ւր է այդ ժողովուրդը, ո՞վ են այդ անձերը, որ զբաղուած են այսօր ընելու այդ աղօթքը, որ Մովսէս կ'ընէր որ աստեղ. «Ինծի ցուցուր քու ճամբադ, եւ ճամբադ ինծի ցուցնես նէ, այն ատեն աւելի քեզի պիտի ճանչնամ, եւ քեզի ճանչնալով ալ աւելի քու շնորհքդ պիտի ունենամ»։ Առանց ճամբայ, Աստուծոյ ճամբան ճանչնալու, ինչպէ՞ս կրնաս Աստուծոյ favor-ը ունենալ, Աստուծոյ շնորհքը ունենալ։ Առանց քալելու Տէրոջը խօսքին ճամբաներուն համեմատ, ինչպէ՞ս կրնաս Տէրոջը շնորհքը ունենալ։ Գիտէք, մեր աշխարհը եւ սատանան միայն մէկ ծրագիր ունին՝ մեզի վախի եւ կասկածի մէջ պահելը։ Միայն մէկ բան, մեզի վախի մէջ։ Այս առաւօտ կը խօսէինք սիրելի անձի մը մէջ, նոյնիսկ մեր քուներուն մէջ սատանան մեզի կը փորձէ վախցնել։ Երազներ կը տեսնես, վախով դողով կ'արթննաս, որ աման ինչ պիտի ըլլայ ինծի, ասանկ երազեցի, ասանկ երազեցի, գէշ երազ է, չէ նէ լաւ երազ է, թելեֆոն կ'ընենք դրացիին, մամային, ֆալչիին եւ այլն, որ գիտնանք մեր երազը ինչ պիտի ըլլայ։ Եւ վախի մէջ կը կապուած կ'ըլլանք։ Աման, ասանկ երազ մը տեսայ, կամ սեւ կատու մը տեսայ, եւ աման ինչ պիտի ըլլայ, անար ամսուն 13 էր այն ատեն, անպայման գէշ բան մը։ Սատանան վախի մէջ կ'ուզէ բռնել ժողովուրդը։ Եւ ժողովուրդը, որ քրիստոնեայ կը կոչուի, աւելի վախով կ'առաջնորդուին, կասկածով կ'առաջնորդուին։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ Աստուած չեն ճանչնար։ Քանի որ Աստուծոյ խօսքը չեն ճանչնար, քանի որ Աստուծոյ ճշմարտութիւնը չեն ճանչնար։ Անոր համար Տէրը սրտիս վրան դրաւ, որ միայն հարցում մը հարցնենք, աս ո՞վ ես, երկնաւոր Հայր, ո՞վ ես դուն։ Երբ կ'ըսենք Հայր մեր, որ երկինս ես, ո՞վ է այդ մեծ Հայրը, ո՞վ է Հայրը, որ Մովսէս կ'ըսէ. «Կ'ուզեմ քեզ ճանչնալ։ Եւ երբ քեզ ճանչնամ, այն ատեն քու favor-դ պիտի ունենամ իմ կեանքիս մէջը»։ Թոյլ տուէք, որ մի քանի կէտեր իրարու հետ նայինք։ Առաջին կէտը, որ ունենք, աս կէտն է, որ Աստուած մէկ միշտ իրեն խոստումները կը կատարէ։ Աստուած միշտ իրեն խոստումները կը կատարէ։ Գիտէք, մենք դժուարութիւն ունինք ասի հաւատալու։ Գիտէք ինչու՞։ Քանի որ աշխարհի մը մէջն ենք, որ շատ քիչ անձեր կան, որ իրենց խոստումները կը կատարեն։ Եւ ամէն մէկը տարբեր ձեւերով մէջէն կ'ելլեն։ Լիբանանցիները մէկ ձեւ մը ունին, ֆրանսացիները մէկ ձեւ մը ունին, Հայաստանի հայերը մէկ ձեւ մը ունին։ Հայաստանցի հայերունը շատ նուրբ է եւ շատ գեղեցիկ է։ Պարզապէս կ'ըսեն. «Չստացուեցաւ, ի՞նչ ընեմ»։ Գիտէք, չստացուեցաւ, ատանկ չէ՞, աս կողմ գնա, չստացուեցաւ, եանի չեղաւ։ Մէկը ըսէ նէ քեզի չստացուեցաւ, ըսել է թէ չէք նեղուած ինձմէ, ատանկ է, շիտակ է, չստացուեցաւ, եանի ի՞նչ ընեմ, չեղաւ։ Ուրեմն մէկը քեզի ատանկ ընէ, ըսել է թէ չեղաւ։ Կը յիշեմ, Հայաստանէն հովիւ մը եկեր էր Մարսէյ, ժողովներ կազմակերպեր էի եւ այլն, եւ ռանտեւուին 1.5 ժամ ուշ հասաւ։ Եւ եկաւ նէ, ինծի պարզապէս ըսաւ. «Պատուելի, ներողութիւն, չստացուեցաւ»։ Ուրեմն, անանկ ըսէ նէ, ալ ըսելիք չունիս, չեղաւ։ Աստուած թոյլ չի տուաւ, եթէ Աստուած ար մէջն է, ըսել է թէ ալ բան մը չես կրնար։ Ամէն մէկերնիս ձեւով մը անձեր կ'անդրադառնան, որ շատ քիչ անձեր այսօր իրենց խօսքը կը պահեն կամ կը բռնեն։ Անոր համար ամէն տեղ կասկածներ կան։ Վերջերս գործիք մը պիտի վարձէի, եւ այդ գործիքը պիտի վարձէի, բոլոր գործիքին արժէքը 150 դոլար է։ Ուրեմն, մէկ օրուայ համար պիտի վարձէի այդ գործիքը, եւ սկսայ լեցնել։ Անձը չորս-հինգ հատ թուղթ դրաւ առջեւս, աստեղ ինիսիալը դիր, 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 հոս, հոս, մատերը կը դնէ կոր, ուր, յետոյ ուրիշ էջ մը դարձուց, ըսաւ. «Հոս ստորագրէ, հոս ստորագրէ, հոս ստորագրէ»։ Մարդուն նայեցայ, ըսի. «Գիտես, ըսի, քանի՞ ամէն արժէքը աս գործիքին»։ Ըսաւ. «150 դոլար»։ Ըսի. «Կը վախնա՞ս կոր, որ 150 դոլարին համար ես գողութիւն պիտի ընեմ»։ Մարդը ըսաւ. «Չեմ գիտեր, մեր օրէնքն է»։ Ըսի. «Նայիր, ըսի, ես, ըսի, պիտի ըլլայ 27 տարի է, որ ամուսնացած եմ նոյն կինին հետ, հաւատարիմ եմ, ըսի, մէկ անգամ իրեն չեմ խաբած եւ եղած չեղածը մէկ անգամ ստորագրեր եմ միայն։ Մէկ անգամ։ Մէկ ստորագրութիւն միայն դրի։ Երեք հատ չէ, 10, մէկ ստորագրութիւն միայն»։ Վերջացաւ, բայց ինչու համար կը ստորագրեն, քանի մէկը վստահութիւն չունի իրեն վրան, իրարու վրայ, քանի մէկը իրեն խօսքը չի բռներ։ Ամէն մարդ կասկածի, ամէն մարդ վախի մէջ է, ստախօս աշխարհի մը մէջ ենք, եւ որչափ աշխարհը ստախօս կ'ըլլայ, մեր մէջը կասկածներ կը դառնան։ Անոր համար նոյնիսկ մէկը եթէ իրական բան մը ըսէ, նորէն չենք հաւատար։ Նոյնիսկ շիտակ բան մը մէկը ըսէ, նորէն չենք հաւատար, վախի մէջ կը կենանք։ Ինչու համար։ Քանի որ այնքան սուտով տարածուած ենք, որ շատ դժուար կը դառնայ, որ ալ ճշմարիտ, շիտակ հաւատաս, մէկը որ քեզի շիտակ բան մը կ'ըսէ կոր։ Բայց երկնաւոր Հայրդ, երկնաւոր Հայրդ իրեն խօսքը պահող հայր մըն է։ Ես իբրեւ հայր, եղած է, պատահած է, երբ հոս պիտի գայինք, զաւակներուս խոստում մը տուի։ Ըսի. «Ամէն ամառ Ֆրանսա պիտի երթանք», բայց ամէն ամառ Ֆրանսա չենք գացած, չեմ կրցած իմ խոստումս իրենց համար պահել։ Հասկցեր են, փառք Տէրոջ, եւ ալ յոյսով եմ, որ ներած են իրենց պապային։ Չէ, ինչու համար, քանի որ մենք մարդ ենք, ամենակարող չենք։ Դուն կրնաս բաներ խոստանալ, որ յետոյ նոյնիսկ եթէ կ'ուզես անոնք ընել, ըսել չէ, որ կարելիութիւնը ունիս խոստումդ պահել, բայց Աստուած մարդ մը չէ, Աստուած Աստուած է։ Ըսել է թէ Աստուած ամենակարող Աստուածն է։ Եթէ Աստուած բան մը կը խոստանայ, Աստուած կարող է իրեն խոստումը պահել, քանի որ Աստուած Աստուած է, եւ որեւէ մէկ անկարելիութիւն չի կրնար իրեն կեցնել, անկարելին կարելի կը դարձնէ, բայց իրեն խոստումը կը կատարէ իրեն զաւակներուն հանդէպ։ Ամէն։ Ուրեմն, երբ կ'ըսէ Մովսէս. «Կ'ուզեմ քեզ ճանչնալ»։ Եթէ կ'ուզես քու հայրդ ճանչնալ, մէկ, գիտցիր, որ իրեն խոստումը կատարող Աստուած մըն է։ Երկրորդ, Աստուած Աստուած մըն է, որ մեզի Սուրբ Գիրքին մէջ գրուած է իրեն մասին, որ իրեն յիշատակութիւնը ասանկ թոյլ չէ։ Աստուած կը յիշէ, Աստուած կատարեալ յիշատակ ունի։ Իրեն քարակտերէն մէկն է, կատարեալ յիշատակ ունի։ Աստուծոյ յիշատակները, յիշելու ձեւը մեր յիշելուն ձեւը չէ։ Մենք շատ բաներ կայ, որ չենք ուզեր մոռնալ, կը մոռնանք։ Կայ բաներ, որ կ'ուզենք մոռնալ, չենք կրնար մոռնալ։ Դէ, շատ ատեն ցաւեր կայ, որ կ'ուզես մոռնալ, դէպքեր, պատկերներ կայ, որ կ'ուզես մոռնալ, չես կրնար կոր մոռնալ։ Բաներ կայ, որ չես ուզեր մոռնալ, կ'ուզես յիշել, բայց ձեռքդ չէ, կը մոռնաս, զաւակիդ տարեդարձը կը մոռնաս, տիկինիդ տարեդարձն ալ կարելի կը մոռնաս։ Կը մոռնաս ռանտեւուներ որ տուած ես, բաներ որ տուած ես, կը մոռնաս։ Կը յիշեմ, առտուայ պաշտամունքին յիշեցի, անոր համար այս օրինակը ետ բերեմ։ Ֆրանսա երկուշաբթի առտու մը Պրիսիլին տիկինիս ըսի. «Գիտես, այս առտու հեչ ընելիք չունիմ, ինչ լաւ բան, հանգիստ առտու մը պիտի ընեմ, կամաց նախաճաշ պիտի ընենք, ամէն բան կամաց հանդարտ պիտի ընենք»։ Եւ ժամը 8:30-ի ատենն էր, 9-ն էր ատանկ, թելեֆոնը զարկաւ, անձ մը կ'ըսէ կոր անկողմէն. «Պատուելի Ջորջ Տապպօ, ճամբան ես, չէ՞ նէ պիտի հասնիս, ո՞ւր հասեր ես մինչեւ հիմա»։ Մէկէն մէկ կեցայ, անդրադարձայ, պատասխան չեմ տար կոր, կը փորձեմ որ յիշել, ինչ կ'ըսէ որ, եւ մէկէն մէկ յիշեցի, ատ օրը կոնֆերանս մը կար հովիւներուն, եւ խօսողը ես էի, եւ ես մոռցեր եմ, տունս մնացեր եմ, մոռցեր եմ, որ այդ առտու բոլոր օրը պէտք է խօսիմ, եւ ժողով կար։ Ուրեմն, եւ տակն ու վրայ եղայ, մարդուն ըսի. «Մի վախնար դուն, մէկ-երկու երգ աւելի երգեցէք, կը հասնիմ կոր»։ 2 վայրկեան վերջ օթոյին մէջն է, եւ օթոն թռաւ այդ օրը, չի քալեց, բայց գրեթէ ժամին հոն տեղ հասայ։ Կայ բաներ, որ չես ուզեր մոռնալ, բայց կը մոռնաս, կայ բաներ, որ կ'ուզես մոռնալ, չես մոռնար։ Աստուած նման հակառակն է։ Աստուած, եթէ որոշէ նէ բան մը մոռնալ, լման ձեւով delete կ'ընէ եւ ատի կը մոռնայ։ Ի՞նչն է, որ Աստուած կը որոշէ մոռնալ, եւ երբ մոռնալէն վերջ ալ չի յիշեր, ի՞նչ է։ Մեղքը, հալելույա։ Մեր մեղքերը, գիտես, դուն չես մոռնար քու մեղքերդ։ Տարիներ վերջ կ'անցնին եւ շատ ատեն կը հանդիպինք այդ պարագային, անձերը, եւ պատահած է շատ անձերուն կ'ըսեմ. «Կը հաւատա՞ս, որ Աստուած քեզի ներեց»։ «Այո»։ «Ինչո՞ւ դեռ կը տանջուիս կոր»։ «Քանի ես ինքզինքս չեմ կրնար կոր ներել»։ Պապան մոռցիր, կ'ուզէ մոռնալ, բայց չի կրնար կոր։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ միտքին մէջն է։ Աստուած կարողութիւն ունի մոռնալու։ Աստուած եթէ որոշէ քու մեղքերդ, իմ մեղքերս մոռնալ, այն ատեն կը մոռնայ եւ ալ ետ չի յիշեր։ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ ատի, բայց Աստուած իրեն խոստումները միշտ կը յիշէ։ Աստուած իրեն խոստումները միշտ կը յիշէ։ Եւ գիտէ՞ք ինչու համար Աստուած մեզի չի մոռնար։ Քանի որ Եսայեայ 49-րդ գլուխին մէջ, 16-րդ համարին մէջ, Աստուած գեղեցիկ բան մը կ'ըսէ։ Կ'ըսէ. «Ես ձեր անունը գրած եմ իմ ձեռքիս մէջը»։ Ձեր անունը գրած եմ իմ ձեռքիս մէջը։ Չեմ գիտեր, եթէ դուք ինծի պէս կ'ընէք, եթէ բան մը կայ նէ, որ անպայման պիտի չի մոռնաք, ես մատիտը կ'առնեմ, ձեռքիս մէջ ասանկ խաչ մը կը դնեմ, եւ ատի ինծի կը յիշեցնէ, որ բան մը կայ, որ պէտք չէ մոռնամ։ Շիտակ է, որ կը պատահի յետոյ, որ կը մոռնամ, ինչ պէտք է յիշեմ։ Խաչը կը նայիմ, կ'ըսեմ, բան մը կայ, որ պէտք է յիշեմ, բայց ի՞նչ է այդ բանը։ Ուրեմն կը մտածեմ, յետոյ ետ կը յիշեմ։ Աստուած քու անունդ իրեն ձեռքին մէջը գրած է, արձանագրած է։ Հալելույա։ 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 Քու անունդ, կրնա՞ս երեւակայել, եթէ Աստուած ամէն անգամ որ ձեռքը կը նայի, Աստուած քու անունդ կը տեսնէ։ Եւ ես չեմ որ կը հնարեմ կոր ասի։ Եսայեայ 49-րդ գլուխին մէջ, 16-րդ համարին մէջը, հոն կ'ըսէ. «Ես գրեր եմ քու անունդ իմ ձեռքիս մէջը»։ Մեր անունը գրուած է երկինքին մէջ, ատի գիտենք, ովքեր որ վերստին ծնած են, իրենց անունը երկինքին մէջ գրուած է, յաւիտեան յաւիտենից, բայց Սուրբ Գիրքին մէջ Աստուած կ'ըսէ. «Անունդ գրած եմ իմ ձեռքիս մէջը»։ Վաու։ Աստուած քեզ չի մոռնար։ Աստուած քեզ չի մոռնար։ Եղբայր, քոյրիկ, ո՞վ է քու հայրդ, ո՞վ է քու Աստուածդ, քու Աստուածդ մէկն է, որ քեզի չի մոռնար։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ. «Հայրդ, մայրդ կրնան քեզի լքել, քու երկնաւոր հայրդ քեզի չի լքել»։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ ինք քեզի չի մոռնար։ Բարեկամներդ կրնան քեզի մոռնալ, ընտանիքիդ անդամները կրնան քեզի մոռնալ, կարելի քու շրջանակդ քեզի կրնայ մոռնալ, կարելի օր մըն ալ մէկը քեզի թելեֆոն չըներ, քանի ամէն մարդ քեզի մոռցան։ Բայց այդ պահին մէջը դուն կը բաւէ որ միայն ամփոփուիս եւ վեր նայիս եւ ըսես. «Հայր», ան ատեն պիտի անդրադառնաս անմիջապէս, որ քու հայրդ քու քովդ է, քանի որ քու հայրդ քեզի չէ մոռցած։ Ամէն։ Երրորդ կէտը, Աստուած բարի է ամէն անոնց հետ, որ իրեն կամքը կը փնտռեն։ Աստուած բարի է։ Աստուած բարի հայր մըն է։ Գիտէք, շատ ատեն մեր աշխարհին մէջ շատ լաւ deal մը կայ նէ տեղ մը, չենք հաւատար, գիտէք։ Եթէ ասանկ մէկը քեզի օթօ մը կը ծախէ կոր, եւ իրենքինէն շատ աւելի աժան, շատ քիչ mileage ունի եւ նոփնորէն ալ աւելի լաւ է եւ քեզի 5 տարի guarantee կու տայ կոր։ Գիտէք, մեր մէջը կը ճանչնամ անձեր, որ ատանկ շատ աղուոր deal մը իրենց առջեւը գայ նէ, կ'ըսեն. «Չէ, սխալ բան մը կայ, ասոր տակը բան մը կայ։ Ասոր տակը բան մը կայ, չըլլար։ Չէ, ասոր տակը սխալ բան մը, ասոր տակը բան մը կայ»։ Ասանկ շատ աղուոր, մէկը քեզի ասանկ շատ աղուոր բարիք մը ընէ նէ, գիտե՞ս հետո ինչ կ'ըսես։ Կ'ըսես. «Ասոր ետեւը բան մը կայ, ինծմէ բան մը պիտի խնդրէ, անոր համար է որ շատ բարի է ինծի հետ, ինծի հետ, արդեօք ի՞նչ պիտի ըլլայ ասոր ետեւէն»։ Շատ ասանկ, շատ չենք հաւատար, շատ լաւ բան մը մեզի պատահի նէ։ Ըսենք. «Okay, լաւ բան մը կ'ըլլայ կոր, Աստուած պահէ, հետո ասոր տակը ինչ պիտի ելլէ»։ Ինչո՞ւ համար։ Վարժուած չենք լաւ բաներ մեզի պատահելու։ Երեմիա գիրքին մէջը, 29-րդ գլուխին մէջը, 11-րդ համարին մէջը հետեւեալը գրուած է. «Ես կը ճանչնամ այդ ծրագիրները, որ ես ունիմ ձեզի համար», կ'ըսէ Տէրը։ «Խաղաղութեան ծրագիրներ եւ ոչ չարի ծրագիրներ, ձեզի ապագայ մը տալու համար եւ ձեզի յոյս մը տալու համար»։ Կրնա՞ս երեւակայել, դուն տեղեակ չես, դուն լուր չունիս, բայց երկնաւոր Հայրդ ծրագիր ունի քեզի համար։ Հալելույա։ Երկնաւոր Հայրդ ծրագիր ունի քեզի համար։ Երկնաւոր Հայրդ կը մտածէ կոր քու մասիդ։ Երկնաւոր Հայրդ դասաւորած է ամէն բաներ, ըրած է, կարգադրած է ամէն բաներ, որ քեզի բարի ծրագիրներուդ մէջ տանէ, քեզ օրհնէ ամէն ատ օրհնութիւններով, որ ինք քեզի համար պատրաստած է։ Մեր երկնաւոր Հայրը բարի է իրեն ամէն ծրագիրներուն մէջ մեզի հանդէպ։ Շատ ատեն մենք կը մտածենք եւ կը խորհինք, կ'ըսենք. «Օ, Տէրը չի պատասխաներ կոր» եւ այլն, քանի որ Տէրը պարզապէս կարելի կը սպասէ կոր, որ ալ աւելին քու առջեւդ բերէ, որ ալ աւելի գեղեցիկ ձեւով քեզի պատասխանէ։ Տէրոջը պատրաստութիւնը կարելի շատ աւելի լաւ է քեզի համար, քան թէ ինչ որ դուն կը ցանկանաս կոր։ Անոր համար հանգիստ մնացիր, հաւատքով մնացիր, reste tranquille, sois relax, սպասէ Տէրոջ օրհնութիւնը։ Տէրոջ օրհնութիւնը բարի է, միշտ բարի է, միշտ բարի է։ Տէրոջը շնորհքը, Տէրոջը նուէրները միշտ լաւ են։ Տէրը բնաւ քեզի փաքեթ մը նուէր չի տար, որուն մէջ օձ մը կը դնէ։ Տէրը ատանկ բաներ չի կրնար։ Տէրը օրհնութիւնը կ'ընէ, քանի որ բարի հայր մը ունիս։ Դաւիթ գիտէր ասի, եւ կ'ըսէր. «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ»։ Գիտէր որչափ իրեն հովիւը, իրեն երկնաւոր հայրը բարի էր իրեն համար, եւ որչափ ամէն պարագաներուն մէջ Տէրը օրհնաբեր էր եւ Տէրը ինչ ձեւով կ'առաջնորդէր։ Այս առաւօտ վկայութիւնները, որ լսեցինք, գիտէք, իբրեւ հովիւ քիչ շատ կը ճանչնամ ձեր կեանքերը, քիչ շատ գիտեմ ինչեր կ'անցնէք, եւ գիտեմ որչափ կարելի վկայութիւններ որ կ'ապրիք, ես կը չափեմ անոնց մեծութիւնը։ Կը յիշէ՞ք Իշխան եղբայրը, որ վկայեց։ Գիտէք, կարելի մտածեցիք, որ այս մարդը տխուր բան մը պիտի վկայէ, քանի որ տխուր դէպք ապրեցաւ, ցաւալի դէպք անցաւ։ Գիտէք, բայց տեսաք իրեն ժպիտով ինչով զբաղուած է։ Աստուծոյ խօսքը տարածել։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ Տէրը բարի է իրեն համար։ Ինչպէ՞ս Տէրը բարի է իրեն համար։ Քանի որ Տէրը Սուրբ Գիրքին մէջ ըսուած է, որ Սուրբ Հոգին առաջին անունը Մխիթարիչ է։ Մխիթարիչ։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ Յիսուս։ Կ'ըսէ. «Ես երթալէն վերջ ձեզի պիտի ղրկեմ Մխիթարիչը»։ Առաջին անգամ, որ Սուրբ Հոգին մասին խօսուած է Սուրբ Գիրքին մէջ, իրեն անունը տրուած է Մխիթարիչ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Աստուած գիտէ, որ ամենազօրաւոր, ամենանեղ, ամենադժուար պահերուն մէջ մեր կեանքին մէջը, այն ատեն ոչ դրամի պէտք ունենք, այն ատեն ոչ խրատներու պէտք ունենք, բայց այն ատեն երկնային մխիթարութեան պէտք ունենք։ Երբ մենք կը տեսնենք այդ հրաշքը մեր մէջը, մեր եղբայր քոյրիկներուն մէջը, կը տեսնենք ինչպէս Աստուած հրաշք կը կատարէ եւ ինչպէս Աստուած իրեն մխիթարութիւնը կը բերէ մեր սրտերուն մէջը։ Եւ երբ մխիթարուած ենք, այն ատեն կը զբաղուինք Աստուծոյ գործով, վկայել, պատմել, Աստուծոյ թագաւորութիւնը յառաջ տանել։ Աստուած բարի է, Աստուած ողորմութեամբ Աստուած է, շնորհքով լեցուած Աստուած մըն է։ Չորրորդ կէտը, որ կը գտնանք, այս չորրորդ կէտը ես շատ կը սիրեմ, ամէն կէտերը կը սիրեմ, բայց ասի, գիտէք, Աստուած ուրախութեամբ կը լեցուի, Աստուած կ'ուզէ իրեն, ամէն մէկերնիս Աստուծոյ ուրախութիւնը կը պատճառենք մեր կեանքով եւ մեր վկայութիւնով։ Աստուած կը սիրէ, կ'ուզէ, որ մեր ուրախութիւնին մէջը տեսնենք իրեն ձեռքը եւ իրեն գործը։ Գիտէք, երբ մէկը բան մը կը ստանայ, երբ մէկը բան մը կը ստանայ եւ երբ ատի իրեն կ'ուրախացնէ, այն ատեն ինչ կ'ընէ, մեծ ուրախութիւն մը, բայց այն ատեն ան, որ նուէրը տուաւ, ալ աւելի ուրախ է, քան թէ այդ անձը, որ ուրախացաւ։ Ֆրանսական պաշտամունքին մէջ ըսի, ուրեմն հիմա ալ թոյլ տուէք, որ ըսեմ։ Ինծի անձեր հարցուցին, մեծ պապա ըլլալը ի՞նչպէս է, ուրախալի բան մըն է, եւ այլն, եւ այլն։ Երբ նոր Սամուէլը ծնաւ, եւ իսկապէս որչափ փառք կու տամ, երբ իսկապէս մեծ պապա եղեր ես։ Բայց իրականութեան մէջ, իմ կեանքիս մէջ հեչ բան մը չի փոխուեցաւ մեծ պապա ըլլալով։ Ոչ գիշերներս խանգարուեցան, ոչ ալ ցորեկներս։ Հեչ բան մը չի փոխուեցաւ։ Միայն ամէն բան նորմալ, ամէն բան նոյն ձեւով կը շարունակէ։ Բան մը չի կայ, որ տարբեր է։ Բայց իրականութեան մէջ ուրախութիւնս մեծ պապա ըլլալէն ալ աւելի մեծ ուրախութիւն մը ունիմ։ Եւ այդ ուրախութիւնը աչքերուս տակը տեսայ։ Երբ տեսայ իմ զաւակս, որ պապա եղեր է, երբ տեսայ զաւակիս ուրախութիւնը իրեն զաւակին առջեւ, մէջս այնքան մեծ ուրախութիւն կար, տեսնելով զաւակիս ուրախութիւնը, որ ատի շատ աւելի մեծ է, որ ես մեծ պապա եղեր եմ կամ մեծ մամա եղեր եմ։ Եւ երբ աստեղ ինչ կ'ըսուի, Աստուած մեր կեանքերը մեր երկնաւոր Հօրը ուրախութիւնը կը պատճառէ։ Եւ գիտէք, Սոֆոնիա գիրքին մէջը, Հին Կտակարանին մէջ, շատ պզտիկ մարգարէ մըն է Սոֆոնիա, 3:17-ը, հոնտեղ հետեւեալը կ'ըսէ Տէրը, կ'ըսէ, որ ինք ուրախութիւնով լեցուած է մեզի համեմատ։ Ուրախութիւնով լեցուած է։ Ուրախութիւնով լեցուած է։ Ամէն անգամ, որ մեր կեանքին մէջ բան մը կը պատահի, որ Տէրոջը փառք կու տանք, ըսենք. «Տէր, ասի դուն ըրիր, ասի դուն ըրիր, ասի դուն կատարեցիր, Տէր։ Մէկը չէր կրնար ընել ասի, եթէ դուն չընէիր»։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Եւ մինչ ասի կը նայիմ, ձեզի կը նայիմ, ձեր մէջը վերջին ամիսներուն մէջը, գիտէք, կարելի օր մը պաշտամունք մը պէտք է ընենք, որ միայն վկայութիւն, պատգամ պէտք չէ, միայն վկայութիւն։ Ձեր վկայութիւնները, որ կան, ինչ որ դուք ապրած էք, ինծմէ ալ աւելի լաւ, աւելի զօրաւոր ձեւով տեսեր էք Տէրոջը գործը ձեր կեանքերուն մէջը։ Ամէն, տեսեր էք, տեսեր էք։ Գերի, կրնա՞ս ըսել տեսեր ես Տէրոջը գործը։ Այդա, տեսեր էք, չէ՞ մը։ Ձեզի կը նայիմ, ձեզի յիշեցի։ Այո, տեսեր էք, այո, վաու, այո, Թագուհի քոյրիկ, բժիշկները կ'ըսեն, որ վերջացած է, բայց ամուսինդ, գիտես, որ հաւատացեալ ամուսին մը ունիս, հոնտեղ ծունկի էր, կ'ըսէր, չէ, չէ, պիտի բժշկուի, ելլէ, կը նայինք, որ ժամացոյցները տակն ու վրայ խենթացած են, ամէն բաները վերջացած են, բժիշկները ուրախ չեն, բայց ամուսինդ հաւատքով, չէ, Տէրոջը գործը պիտի տեսնէ։ Քանի՞ տարի եղաւ, Թագուհի։ 3 տարի, միայն 3 տարի, 3 տարի, հալելույա, սթրոք ունեցաւ գլուխին մէջ մեր քոյրիկը եւ անտի աշխարհ կ'երթար կոր, բայց ամուսինը դեռ իրեն պէտք ունէր կ'երեւայ։ Այո, Աստուած ալ իրեն պէտք ունէր աստեղ։ Փառք Տէրոջ, ուրիշներ ձեր պարագաներուն մէջ, ձեր զաւակներուն մէջը յուսահատ, գիտէք, երբ գտնուեր ենք, ետեւն ալ ձեռքեր վեր կը բարձրուին կոր։ Հալելույա, հալելույա, que Dieu soit glorifié։ Հալելույա։ Oui. Comment ? Նայեցէք, ես կ'ուզեմ, որ գալ կիրակի պատրաստուիք եւ գալ կիրակի վկայէք։ Կարելի՞ է։ Գալ կիրակի կ'ուզեմ, որ վկայէք ձեր պատմութիւնը։ Ուրեմն ուրիշներ ալ կ'ուզեն նէ, պատրաստուեցէք, թէպէտ հիւր խօսող ունինք, բայց հոգ չէ, աւելի քիչ կ'երգենք, բայց ժամանակը կ'առնենք վկայութեամբ։ Եւ Աստուծոյ փառք կու տամ, քոյրիկ, ձեզի համար, քանի որ անձեր տարբերներ, Աստուծոյ ձեռքը տեսած ենք մեր կեանքերուն մէջը։ Աստուծոյ ձեռքը տեսէ, եւ ե՞րբ կը տեսնենք ատի, երբ մեր հայրը կը ճանչնանք։ Գիտէք, եկեղեցի խաղցողը, գիտէք, կրօնքով խաղցողը, գիտէք, կրօնապաշտը, գիտէք, ան որ ալ աւելի կը պաշտէ իրեն աթոռը, իրեն բանը, ամէն բաները եւ այլն, անոնք կը պաշտէ, իրեն երգը, իրեն գորգը, իրեն տունին զարդարանքը, իրեն սովորութիւնը, իրեն գրպանին մէջ պահուած աղօթքը, կ'ապրին միայն ինչ որ կը ցանկանան, միայն անի կը ցանկանան։ Բայց ան որ Տէրը կ'ուզէ տեսնել, ան որ ծարաւ ունի Տէրոջը ճանչնալ, Ան որ նեղութեան մէջը Տէրոջը անունը կը աղաղակէ կոր, Տէրոջը անունը կը կանչէ կոր, անի կը վայելէ Տէրոջը փառքը։ Եւ այս չորրորդ կէտին մէջ Աստուած կ'ուրախանայ տեսնելով մեր ուրախութիւնը։ Հինգերորդ կէտը եւ վերջին կէտը, այսօր եօթը կէտ չի տայ, չկայ, հինգ կէտ կայ միայն։ Հալելույա, հալելույա։ Մեր երկնաւոր Հայրը համբերող, համբերատար Աստուած մըն է եւ հաւատարիմ է եւ միշտ պատրաստ ներելու։ Միշտ պատրաստ ներելու։ Համբերատար, գիտէք, համբերատար կը նշանակէ համբերութիւնով լեցուած։ Թէ մինչեւ վերջ կը համբերէ։ Մինչեւ վերջ։ Անվերջ ձեւով համբերութիւնով լեցուած Աստուած է։ Գիտէք, ես այս շաբաթներուն մէջ ինչպէս կը չափեմ կոր, որչափ Աստուած համբերատար է։ Մեզմէ շատերնիս կարելի մեր աշխարհը նայելով ինչ որ կ'ըլլար եւ այլն, կ'ըսէինք, ասանկ եթէ մեր ձեռքին մէջը ասանկ օդանաւ մը ըլլար նէ եւ այլն, ինչեր կ'ընէինք, ինչեր կրնայինք պատահել եւ այլն, կ'ըսենք, ինչպէս Աստուած կը համբերէ կոր, Աստուած համբերատար է։ Համբերատար Աստուած մըն է։ Մեր աշխարհին վրան Աստուած կը համբերէ կոր։ Մեր կեանքերուն վրան Աստուած կը համբերէ կոր։ Մեր ամէն վիճակներուն վրան, մեր վրան, քու վրադ Աստուած կը համբերէ կոր։ Շատ ատեն մենք համբերութիւն չունինք ուրիշներուն վրան, բայց Աստուած մեր վրան կը շարունակէ կոր համբերել, կը շարունակէ կոր մեր կեանքերուն վրան համբերութիւնով տանել։ Աստուած համբերատար Աստուածն է եւ Աստուած միշտ ներող Աստուածն է։ Կրնաք երեւակայել, որչափ, գիտենք, որ պատուիրանքներէն, ամենամեծ պատուիրանքներէն մէկը, որ Տէրը խօսքին մէջ տուած է, ներելու պատուիրանքն է։ Իրար սիրել։ Գիտէք, իրար սիրելու համար իրար պէտք է ներենք։ Եթէ մէկու մը չես սիրեր, ըսել է թէ չես ներած իրեն։ Եթէ չես ներած, ըսել է թէ մեղքի մէջ ես։ Եթէ մեղքի մէջ ես, ըսել է թէ դժոխք պէտք է պիտի երթաս։ Ազատուելու համար, մեղքէն, դժոխքէն ազատուելու համար պէտք է ներենք, ներելէն վերջ կը սկսինք սիրել, սիրելէն վերջ կը սկսինք Աստուծոյ նմանիլ։ Ուրեմն, անոր համար է, որ ինչ կ'ըսէ աստեղ խօսքը, մեզի կ'ըսէ, որ մեր երկնաւոր Հայրը համբերատար է եւ նաեւ սիրող է։ Կը յիշեմ, երբ աստուածաբանական դպրոց էի, պրոֆեսորներէս մէկը դաս մը կու տար կոր մեզի Աստուծոյ համբերութեան վրան եւ Աստուծոյ շնորհքին վրան։ Եւ աշակերտ մը իրեն հարցում մը հարցուց։ Ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ըլլար, եթէ Աստուած շնորհք չունենար։ Ի՞նչ կ'ըլլար»։ Աս պրոֆեսորը, որ մեզի համար սուրբի պէս մարդ մըն էր, այս պրոֆեսորը կեցաւ, ըսաւ. «Եթէ Աստուծոյ շնորհքը չըլլար, ես կէս ժամէն աւելի չեմ կրնար ապրիլ աշխարհին վրայ»։ Ինչո՞ւ համար հարցուցինք։ Ըսաւ, քանի եթէ Աստուծոյ շնորհքը չըլլար, եւ եթէ Անանիաս եւ Սաֆիրան, գիտէք, այդ պատմութիւնը, սուտ մը խօսեցան եւ մեռան։ Եթէ Աստուծոյ շնորհքը չըլլար, եւ եթէ Աստուած այդ ձեւով վարուէր ամէն մարդոց հետը, ան որ սուտ կը խօսի, անմիջապէս մեռնի, ան որ չի ներեր, անմիջապէս մեռնի, ան որ ատելութիւն կ'ունենայ, անմիջապէս մեռնի, ան որ կը բարկանայ, անմիջապէս մեռնի։ Է, այն ատեն, ըսաւ, ամենալ, ըսաւ, ես կէս ժամէն աւելի չեմ կրնար ապրիլ աշխարհի վրայ։ Այն ատեն մենք մտածեցինք, որ եթէ պրոֆեսորը կէս ժամ չապրիր, մենք երէկուընէն վերջացած ենք ուրեմն։ Բայց Աստուած ողորմութեամբ Աստուած մըն է։ Եւ գիտէք, Աստուծոյ ողորմութիւնը Դաւիթի կեանքին մէջն է, որ չափեցի։ Գիտէք, Դաւիթի կեանքը լաւ գիտենք, եւ անոր համար օրինակ մը առի, որ լաւ գիտենք։ Դաւիթ Աստուծոյ կանչուած երիտասարդն էր, մէկդի դրուած, Աստուծոյ օծումը իրեն վրան էր։ Հաւատարիմ էր Աստուծոյ, բայց Աստուած ալ իրեն հետ հաւատարիմ էր։ Աստուած իրեն զօրութիւն տուաւ, Աստուած իրեն succès տուաւ, յաղթութիւն տուաւ Աստուած։ Աստուծոյ ձեռքովը ինչ մեծ յաղթութիւններ տարեր է։ Կը յիշենք շատ ատեն Գոլիաթին պատմութիւնը կը յիշենք, բայց ատկէ վերջ ինչ յաղթութիւններ տարեր է Դաւիթ Աստուծոյ շնորհքով եւ Աստուծոյ զօրութեամբ։ Բայց Դաւիթ այդ անձնաւորութիւնն է, որ ամենաաղտոտ, փիս ձեւով մեղքի մէջ ինկաւ։ Դաւիթ շնութիւնի մէջ ինկաւ։ Շնութեան իյնալէն վերջը գնաց սպաննեց ամուսինը ատ կինին։ Բեթշաբային սիրեց, հեռուէն տեսաւ, սիրեց իրեն, եւ քանի որ թագաւոր է, մոռցաւ, որ ատ մարդը կին մը ունէր, եւ կանչեց, բերաւ, եւ ուրիշին կինը առաւ, եւ անկէ վերջ իրեն մեղքը ասանկ ծածկելու համար, որ ամուսինը չի բարկանայ, ամուսինը սպաննել տուաւ դաշտի արտին մէջը, բայց մի քանի ատեն վերջ Նաթան մարգարէն իրեն քովը եկաւ։ Ինք չէր զգար կոր, որ իրեն ըրածը մեղք էր։ Նաթան մարգարէն քովը եկաւ նէ, իրեն բացատրեց պատմութիւնով իրեն մեղքը, եւ Դաւիթ անմիջապէս անդրադարձաւ, որ ինք որչափ մեծ մեղք մը ըրեր էր Աստուծոյ առջեւ։ Եւ Սաղմոս 51-ը երբ կը կարդանք, այդ շատ գեղեցիկ Սաղմոսին մէջ կը տեսնենք Դաւիթին խոստովանութիւնը։ Դաւիթ հոնտեղ կ'ըսէ, Սաղմոս 51-ին մէջ կ'ըսէ. «Ես քեզի դէմ է որ մեղանչեցի, եւ միայն քեզի դէմ է որ մեղք գործեցի, երկնաւոր Հայր»։ Դաւիթ, մենք շատ ատեն ուրիշներու կը վիրաւորենք, բայց կը խորհինք, որ Աստուծոյ հետ օքէյ ենք։ Ուրիշներու հանդէպ մեղք կ'ընենք, բամբասանք, չարութիւն, ստախօսութիւն, զրպարտութիւն, գողութիւն, ամէն բան, եւ կը խորհինք, որ Աստուծոյ հետ օքէյ ենք։ Շաբթուն մէջ բան մը, բայց Դաւիթ գիտես ինչ կը սորվեցնէ կոր մեզի անտեղ։ Դաւիթ կ'ըսէ կոր, որ ես քեզի դէմ եւ միայն քեզի դէմ է, որ մեղանչեցի։ Դաւիթ Յուրիին, Բեթշաբէին անունն ալ չի յիշեր կոր։ Միայն քեզի դէմ է, որ մեղանչեցի։ Ամէն մեղք որ կ'ըլլայ, այդ մեղքը Աստուծոյ դէմ է եւ միայն Աստուծոյ դէմ է, որ կ'ըլլայ։ Մարդիկ ատոր վնասը կրնան կրել, կրնան տանել, բայց ամէն անգամ որ մեղք մը կը գործենք, այդ մեղքը Աստուծոյ հանդէպ է, որ կ'ըլլայ։ Կ'ըսենք շատ ատեն, բայց ասի անվնաս մեղք մըն է։ Մէկու մը վնաս չենք ըներ կոր, միայն մեզի հանդէպ է։ Բայց Դաւիթ կ'ըսէ, Աստուծոյ հանդէպ է այդ մեղքը։ Եւ երբ Դաւիթ կու լայ կոր Աստուծոյ առջեւ, ներողութեան մէջ կը մտնայ կոր։ Եւ իրեն խօսքերը, երբ կը կարդանք Սաղմոս 51-ը, կը տեսնենք որչափ կոտրուած անձնաւորութիւն մըն է Աստուծոյ առջեւ, եւ որչափ Աստուծոյ ողորմութիւնը փնտռող անձնաւորութիւն մըն է։ Եւ երբ կը կարդանք, յետոյ կ'անդրադառնանք, որ Աստուած declare կ'ընէ կոր Դաւիթին, որ իրեն ներած է։ Իրեն ներած է։ Աստուած Դաւիթին ներած է։ Եւ գիտէք, ինչ մեծ յոյս մեր մէջը կու գայ աս իրականութիւնը։ Եթէ Աստուած Դաւիթին կրնայ ներել, Աստուած ինծի ալ կրնայ ներել, Աստուած քեզի ալ կրնայ ներել։ Աստուած ամէն մէկուս կրնայ ներել, քանի որ մեր երկնաւոր Հայրը բարի Աստուած մըն է։ Երբ կը խոնարհութեամբ իրեն առջեւը կը կենաս, Աստուած ներող Աստուած մըն է, եւ ոչ թէ միայն կը ներէ եւ կ'ըսէ. «Օքէյ, կը ներեմ, բայց պիտի չի մոռնամ»։ Ոչ, կը ներէ եւ կը մոռնայ։ Գիտէք, եթէ Ղուկաս 3-րդ գլուխը բանաք եւ եթէ 31-րդ համարը կարդաք, հոնտեղ պիտի անդրադառնաք, որ Յիսուսին ծնունդին բոլոր ցանկը կայ։ Ասինչը ծնաւ ասինչէն, ասինչը ծնաւ ասինչէն, ասինչը ծնաւ ասինչէն։ Բեթշեբան Յիսուսին մեծ մաման էր։ Աստուած Դաւիթին յայտնելու համար, որ իրական իրեն ներեր է, թոյլ տուաւ, որ այդ զաւակը, որ ունեցաւ Բեթշեբային հետը, ատի ըլլայ կին մը, որ պիտի տայ ծնունդ աշխարհի փրկիչին։ Կը հաւատա՞ք, որ Աստուած իրական ողորմութեամբ Աստուած է։ Երբ ես ասի կը տեսնեմ, կ'ըսեմ. «Wow, thank you, որ քեզի պէս հայր մը ունիմ»։ Մովսէս կ'ուզէր ճանչնալ Աստուած։ Կը տեսնէք կոր, որ Աստուած ճանչնալը ուրիշ բան մըն է, քան թէ եկեղեցի խաղալը։ Ուրիշ բան մըն է, քան թէ տուն-տուն խաղալ, եկեղեցի խաղալ, ըսի ըսաւ խաղալ եւ այլն։ Մենք այդ գործերուն հետ կապ չունինք։ Ատի մեզի չի, մենք մէկ բան կ'ուզենք, կ'ուզենք Աստուած ճանչնալ եւ Աստուած ճանչցնել։ Ճանչնալ, ինչո՞ւ կը վկայենք, քանի որ կ'ուզենք, որ մեր շուրջի անձերը ճանչնան մեր Հայրը, մեր Փրկիչը, ընդունին, առնեն, իւրացնեն իրենց կեանքին ներսը եւ իրենք ալ ունենան այդ խաղաղութիւնը եւ այդ կեանքը, որ միայն Տէր Յիսուս Փրկիչ իրեն զօրութեամբ կու տայ իրեն զաւակներուն։ Տէր օրհնէ ձեզմէ ամէն մէկը։ եւ կ'աղօթեմ, որ ոչ թէ միայն օրհնուիք, բայց կ'աղօթեմ, որ Տէրը ձեր մէջը ծարաւ ստեղծէ, ծարաւ, ծարաւնաք։ Չեմ աղօթեր, որ կշտանաք, բայց կ'աղօթեմ, որ անօթի ըլլաք ճանչնալու ալ աւելի Տէրոջը խօսքը, Տէրոջը ճշմարտութիւնը եւ ճանչնալ մեր երկնաւոր Հայրը եւ ճանչնալ անոր ճամբաները, անոր ճամբաներէն քալելով ճանչնալ ով է ինք, ով է ինք եւ ապրիլ իրեն յաղթութեան մէջը։ Տէր օրհնէ ձեզմէ ամէն մէկը, Տէրը առաջնորդէ ձեզ եւ զօրացնէ ձեզ։ Կ'ուզեմ հրաւիրել, որ Փայլիկ քոյրը մեզի օրկընին երթայ եւ նուագէ մեզի Հայր մերը, մինչ կրնանք ոտքի գալ եւ կրնանք աղօթել եւ աղօթքի մէջ կենանք, որ իսկապէս այս մէկ վայրկեան կարելի լռութեան մէջ, ասի քու պահդ է, ասի։ Ասի քու ժամանակդ է, որուն մէջ պարզապէս, որուն մէջ պարզապէս կրնաս Տէրոջդ առջեւ ըսել իրեն. «Հայր, կ'ուզեմ քու ճամբադ ճանչնալ։ Կ'ուզեմ ալ աւելի քեզ ճանչնալ։ Կ'ուզեմ ալ աւելի քալել քու խօսքիդ ճշմարտութեան մէջը»։ Հալելուիա։ Կ'ուզեմ յիշեցնել ձեզի, որ իսկապէս շատ ատեն աշխարհը այնքան խաբեբայ է, որ մեզի մեծ ճշմարտութիւնները Աստուծոյ թոյլ կու տայ, որ կը մոռնանք եւ կը սկսինք մեռած գործերով զբաղուիլ։ Մեռած բաներով, մեռած պատմութիւններով, հին պատմութիւններով, որոնց մէջը կեանք չկայ։ Անցեալը, եղբայր, քոյրիկ, չես կրնար փոխել եւ անցեալն ալ չես կրնար ետ ապրիլ, բայց մէկ բան կրնաս ընել։ Ներկադ կրնաս Տէրոջը ձեռքերուն մէջ դնել եւ կրնաս Տէրոջը ըսել պարզապէս. «Կ'ուզեմ քեզ ճանչնալ, կ'ուզեմ քալել քու ճամբայիդ մէջ, կ'ուզեմ, որ իւրացնես իմ կեանքիս ներսը, իմ կեանքիս մէջը քու մեծութիւնդ, քու շնորհքդ։ Կ'ուզեմ քեզ փառաւորել, կ'ուզեմ քեզ մեծարել»։ Ըրէ ատ աղօթքը սրտիդ մէջ, եղբայր, քոյրիկ։ Եւ մի զարմանար, եթէ յաջորդ ժամերուն մէջ պատասխան ստանաս, մի զարմանար։ Մի զարմանար։ Պատրաստ եղիր Տէրոջը գործը տեսնելու քու կեանքիդ մէջը եւ յառաջ գնա Տէրոջը յաղթութեան մէջ։ Երկնաւոր Հայր, դպչիր մեզի այս առաւօտ, այցելէ մեզ, Տէր, մեր կեանքերէն ներս եւ փառաւորուիր մեր մէջը, Տէր։ Թոյլ տուր, որ քու շնորհքդ եւ ներկայութիւնդ մեր մէջը մեծարուի, Տէր, եւ քու փառքդ անպակաս ըլլայ ամէն մէկուս վրան, ամէն մէկ ընտանիքի վրայ, Տէր։ Առաջնորդէ մեզ քու ճշմարտութիւններուդ մէջ, Տէր, եւ տուր, որ քու փառքդ տեսնենք եւ քու անունդ մեծարենք։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։